Oro phung hwnwi tongdi. Hwnkhe norok jotono sai manna, narikel bagan eba khe ba Raima twi bwswk twi kotor. A twi kotorma bahai khe kwchabwi tongkha, mane kaisa ban themani bisingtwi. Hwnkhe o ban bwswk jora khe, bwswk doro khe tangjak, bwswk jora khe thejak, bwswk jora khe kwrak, abo norokno ang phunuknai, norok nai paithak jora. O bo hai sai rok lang to. Ei, bwrwi nang suru jak kha bising lekha. Lwngka simit ek number wngnai. O chini nok tangmani hai rok wngya wngnai ta. Abo mo thang o chwng bak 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 kani jaga. O ro tei hama yang nang nai thang o. Hama yang ni sing yang bek hai. To hamu be. Bom to sing ke. Yak le to abo nai lo. Ai kukuru jaga chukok jaga sky nei. Oro le twi bwsa tei kisa nukjak na sikni sa. Bwsa twi kotorma no kwcharai tongma phi. Bui bo nai tong phai bai. Yang rok ni nai tong phai si tong borok le. Oro twi bwswk kuthuk bo si na. Hai kuthuk mang nanya karo ba. Bole khoroksa bo hai sai rok ma sina ta. Chwng oro mwrwk tongnai no sai phinai khe phaijao chwng. Mwrwk tongnai ya, kotor se berai tongo. Tei chwng phuru gari bai phai, chwng laima nuri ya de borok se jang. Borok sina. Tamo kaisa bugrok ha. Omo tamo ta. Bo thung se buk de, bo bu. Omo e bono khi khibi rok bistiko. Kisa kisa ke bul khe bang nai ngam le. Ba, okni bang nai to. Omo rok se 50 gram khna wi loss ha. 100 gram, 100 gram khna. Omo tam bo. Bung maya. Motor khna. Motor no. Bole abo 10 taka, bole khogoni sing khna. 10 taka ni sing khna. Ro tar bo kok ri mi sing ja. Wah, beautiful. Bobro rok hai beautiful lo hing tong sira lago. Dor, dor sna. Reels khalai nai o beauty pai. Logorok chwng nok khe chok rok nung tong khe chong thang chwng chok nung lai jaya ole msa. Rang kwrwi bai chok rok nung manya. Ole chok. Belai belai khe hambai nirok ani video no paiya sajora naimani bagwi. Sikon sa video omo Dumbur ban permission maya agi rok hwnkhe tabuk mela ni o ya de aphuru kisa chagwi naimani video tabuk upload khaijago. Nirok naithokjak khe like khaidi, comment khaidi tei subscribe khaijak hwnkhe subscribe khairwdi. Belai belai khe hambai.